Libeke kwikhaya lakhe lokugqibela Olundi KwaZulu-Natal namhlanje uMthokozisi Mvelaso bengumqhubi we-e-hailing nowabulawa eMaponya Mall. Izihlobo nezalamane zimchaze njengendoda enobubele nebinothando losapho. Abaqhubi bezithuthi ze-e-hailing eKhayelitsha eKapa bathi baphila ubomi bentshontsho ezindleleni ngenxa yokudlandlathekiswa ngabaqhubi beeteksi. Sinamkele kwindaba zethu andaba indodwa andaba nophumza sikhumba noyitolikyo olimi lwezandla Botani Msontsonto. Libekwe kwikhaya lokugqibela Olundi kwiphondo laKwaZulu-Natal ithambo likaMthokozisi Mvelaso bengumqhubi we-e-hailing. OkaMvelase wadutyulwa ze umzimba wakhe watshiselwa emotweni awayehamba ngayo ngaphandle kwaseMaponya Mall eSoweto kwiveki ezintathu ezidlulileyo. Izihlobo nezalamane zichaze okaMvelase njengendoda enobubele nebinothando losapho. Usapho lukaMthokozisi Mvelase lukhumbule utoto walo njengomntwana obethobekile. Olusapho luthi luxhelekile yaye lushiyeke nesikhewu esingenakuvaleka kukusweleka kwakhe ngakumbi ngendlela asweleke ngayo. Sibuhlungu saba kwaMvelase, saba kwaKhuzwayo. Utoto ubeyingane nje elungile, okwazi ukuyithuma ngeke uyizwe ukuthi izothi hayi ibiqonda la uyithume khona kuumuntu nje oyehlekelayo nje. Utoto bekuyingane nje ebiphansi ebingazwani nokukhuluma, noma uyikhulumisa uzubone ngathi uyayihlupha ngoba ibizophendula nje lokho ekuphendulayo. Ukuhamba kwakhe kube into ebuhlungu kakhulu ngoba ngendlela kade yiyo bengafanele ngabe uhambe ngalendlela kahambe ngayo. Abantakwabo bakwathi bayakuhlala bekhumbula uthando lwakhe kubo nakumama wakhe. Kukhona konke bodadewethu siyamazi uthanda kade sithanda ngalo. Umfowethu ubekufonela noma inini noma kuphi, akuvideo call athi dade uyaphila. Ebengibiza ngoMakamshana ke mina, Makamshana uyaphila ukuphi umshana. Xeshikweni ibhunga le-e-hailing KwaZulu-Natal livakalise ukudana ngakumapolisa elizwe loMzantsi Afrika ngokuphanza ekubakhuseleni. Okubuhlungu nje engizokusho ukuthi sibukela amaphoyisa ase-South Africa esifeyila. Ngoba kuze kube nje amaphoyisa e-South Africa kube umsebenzi ayawenza ngendlela makureport ama-case ukuba yenzeki lento esigcine yenzeka kwi-social arm leli seliwelela. Ngelixa umbutho weteksi iSantaco ugqithise amazwi ovelwano kusapho nakwicandelo lonke besebenzela lona okaMvelase. Siyakhalisa kakhulu ke e-hailing ngokuthi baluze omunye wabo ngoba siyazi ukuthi nabo bathintekile. Siyakhalela baba umvubu e-hailing nayo imeter tax. Akwehlanga lungehlanga. Akukho esingakusho okungenza ukuthi umndeni uzizwe kangcono. Elibhunga lihlabele imgama limemelela kuhulumente okokuba akhawuleze ukulungiselela elicandelo le-e-hailing. Sekela Mongameli weli umnumzana Paul Mashatile umncomile kakhulu bengunozakuzaku umninwa Mahlangu ngendima yakhe kwidabi lenkululeko kwakunye nokumela elilizwe ngesidima emazweni. Mashatile uthi lo kaMahlangu uphile ubomi obunentsingiselo kwaye ngalo lonke ixesha besebenzela ukuphucula ubomi babantu. Mashatile ukuthethe oku ngethwe besenza intetho ephambili kwinkonzo yomngcwabo kaMahlangu ebibanjelwe eMiddelburg eMpumalanga. Namhlanje unozakuzaku weli umninwa Mahlangu uwongwe ngomngcwabo okhethekileyo wecandelo lesibini noqulatha amawonga enziwa yinkonzo yesipolisa yoMzantsi Afrika. Ngethuba isenza intetho yakhe usekela mongameli weli uPaul Mashatile uthe awunakucima umzila kaMahlangu. Honoring Ambassador Mahlangu's legacy is to continue the work he started. It is to recommit ourselves to the spirit of unity and renewal that he represented, putting aside political differences
and placing the needs of South Africans at the center of our work. uMashatile weleke ngelithi nanjengoko uMahlangu wayengomnye wamalungu eParlamente yokuqala phantsi korhulumente wentando yesininzi kodwa ebethembakele kwaye ezinikele kumsebenzi wakhe. Ambassador Mahlangu participated in the drafting of South Africa's democratic constitution and served in the first parliament of the Republic of South Africa. In those formative years of our democracy, he embodied the values of unity, integrity, and accountability. Usapho lwakhe luthi kuza kuba nzima ukuqhubeka nobomi ngaphandle kukaMahlangu. Deep down in my heart, I believed you will pull through. You had already fought so many battles. You had already overcome so many storms. And every time, you emerged victorious. And until God reunites us, we hold fast to the hope that this is not the end, just the beginning of eternity together again. We miss you deeply, Baba. Your legacy is a privilege for us to carry. uMahlangu wayesakuba ngusihlalo webhunga lesizwe lamaphondo kwaye ungoyena nozakuzaku othe wazakuzela eli ixesha elide. Abaqhubi bezithuthi ze-e-hailing eKhayelitsha eKapa bathi baphila ubomi bentshontsho ezindleleni nakwindawo abathatha kuzo abantu. Abaqhubi bathi bandlandlathekiswa ngabaqhubi beteksi mihla le kwaye xa bekhwelisa abantu babahlawulisa imali engange-R1,500, nto leyo ebenza bangabi nangeniso kushishino lwabo. Abaqhubi be-e-hailing batyhola amapolisa aseKhayelitsha ngokurhuqa inyawo xa kufuneka bebakhusele kubaqhubi beeteksi. We feel like we have been failed by SAPS on these matters. Hopefully the government can do better on this matter because SAPS is not doing anything. In this case now that happened recently, I think SAPS has failed completely. Aba baqhubi bathi bahlawuliswa imali engange-R1,500 mihla le ngabanini beeteksi. In Khayelitsha, it was so hectic because I tried to say it is my first time also being in Khayelitsha Mall and I didn't know that they don't want us there. But they were so angry, they said they wanted 1.5. And then I called the number, the extortion number. And then that number, I think I called 3 times in order to get help. The number is helping, but also to get the police from Ilingile to come to me because they said they were waiting for a van. I think I called around 12, but the police they came to me around 1:15. I'm not happy because the recordings will show you that this policeman, he was reluctant to go to these people because he said he's going to try his best. And I expected something more from him because they are the law and they were supposed to enforce the law. Aba baqhubi bamemelela kurhulumente ukuba angenelele ukuze abaqhubi beeteksi basebenzisane kunye nabo ezindleleni. Abathandi bokutya baseSoweto kule mpelaveki babhiyozela umnyhadala odumileyo weendidi ngeendidi zekota eSoweto eDobsonville Rugby Grounds. Lo mnyhadala uza kuthi uqhube kwezi ntsuku zimbini zilandelayo kwaye ujolise ekuphuhliseni ezoqoqosho eSoweto. Kanti lo mnyhadala kulo nyaka ufinca iminyaka 8 susela oko wasekwayo. Abo bazimase lo mbhiyozo bathi bonwabele imiboniso yefashoni, umculo kuquka nezobugcisa. Umbhiyozo wekota ayingombhiyozo ojolise ekutyeni kuphela kodwa ikwangumbhiyozo wokuqaphela ukuzimisela, ubunye noshishino lwaselokishini. Nangona bethe kratya ngaphaya kwe-70 oosomashishini abasakhulayo abazokuthengisa, abanye babo bayaqala. We have over 140 vendors this year, of which 75 to 76 are food vendors, obviously serving all sorts of different quotas as it's a quota festival. We also have ice cream vendors, we have clothing apparel vendors. You know, it's quite a range. Some guys are selling toys and so forth. And I think it's quite incredible. The one thing about
the Soweto Quarter Festival that makes it what it is our vendor network. What makes us stand out is the commitment we put to making this and the presentation and bringing out the best and ensuring that the customer does not only have a big and nice quarter, but the taste is also phenomenal. I'm really excited. It's the first time I'm doing this and such a support, it's great. Thank you so much. Abo bazokuxhasa lo mbhiyozo abawuvali umlomo. So abantu abaningi bayasaba ukuza Soweto, but this event bring a lot of people in one space and the fun that we had. I mean, you can see the music, the vibes, everything's just on. It's my first time to Soweto and umnandi ngibona culture, my friend, so umnandi, I'm enjoying. Ukanti lo mbhiyozo awuphelelanga kwigota kuphela, kukwakho nemiboniso yefashoni, umculo nemibhiyozo yobugcisa nenkcubeko. Iqela lamaxhegwaza nasemdantsane eMpuma Koloni licela uncedo kumasipala waseBuffalo City kuba lifumane izibonelelo zemidlalo bathi bilixesha elinzima kubo nanjengoko belungiselela itumente yeGolden Games ephondo. Le midlalo yenzelwe ukukhuthaza iinkondekazi kuba zihlale zisemandleni kwaye amaphondo ohlukeneyo abambe itumente zawo ukufumana abona babalaseleyo phakathi kwabantu abadala. Uninzi lweenkondekazi zesibambisene Mamas Club sele kuyiminyaka elishumi beyinxalenye yalombutho yaye kwabanye oku kuye kwayiphucula impilo yabo. Ndifike apha kumnandi kakhulu. Impilo yami yatshintsha. Ndithe ndonzakele ndathi ndafika apha ndaphila. Amanxeba apha emzimbeni ndandiwe neemoto kodwa ndathi ndawujima yaphela yonke loo. Abathathi inxaxheba kule midlalo bakwiminyaka emalunga nama-60 ubudala kwaye bathi uthando lwabo lomdlalo luze nemicelimngeni ethile nequka ukonakala kwamabala okudlala apho bazilolongela khona. Into endikhalazelayo kakhulu si-stadium. I-Orlando ayikho right for thina. Ayinazitoilet, inamacingo awileyo, singafumana nokwenzakala. Umphathi weliqela uhlaba ikhwelo kumasipala waseBuffalo City ukuba abancedise ekulondolozeni lamaziko okuzilolonga. Singomama ke nguna ke abalifuna uncedo kakhulu. Siyafuna uncediswa kulanto ye stadium. Siyafuna ukuncediswa singomama. Siyafuna ukuncediswa kakhulu singomama kwizinto ezidingeka kuthi equipment asibinazo kakuhle sike sime silinde enye team siboleke kwenye team phambi kwasidlala siyanqonela ke ngona ukuncediswa. Umasipala uthi ukonakaliswa kwezakhiwo kunye nokusetyenziswa okungagunyaziswanga kweliziko nguwo unobangela walondonakele kodwa uthi uphonononga iindlela zokuziphucula esisakhiwo. Imvumi yomculo we-Afro Soul ne-Jazz uTsenolo Sibohodi uyazingca ngokucula ngolwimi lwakhe lwenkobe. Kulo nyaka le mvumi yachongwa kumsitho iBasadi Music Awards phantsi koluhlu lwemvumi ze-jazz kwaye kungoku nje ukhuphe icwecwe lakhe elitsha nelithi Tsogo The Rebirth. Tsenolo, masikubulise sikwamkele siyakhalalisela ngecwecwe lakho elitsha. Khawusichazele banzi ngalo. Thank you so much. Thank you so much. My new album is Tsogo The Rebirth. So rebirth meaning that I have been reborn, and that's the whole essence of the album. Yes, a new chapter and all of that. Okay. Ucula ngolwimi lwakokwenu isiTswana. Ingaba oku kubaluleke kangakanani kuwe? For me, it's so important to sing in Setswana. I've been raised by that language, and it's what represents me the most because music is all about connection and honesty. So what more writing lyrics in, a language that raised me and it's who I am. Nanjengoko sibhiyozela inyanga yamagugu kule nyanga ingaba kubaluleke kangakanani ukugcina ilwimi zethu ziphila? It's very important to keep the heritage alive in our languages. Language does not really
language does represent culture and it represents history as well. So it's very important. Bantu abawuthandayo umculo wakho bangalindela ntoni kuwe baza kubona uperforma phi? My next big project is Jam and Jazz happening on the 13th and 14th of September. So I would encourage people to go out there and get the tickets. Tsenolo, ke lebogela nako ya gago. Yo, ke a leboga hle. Sibabe ngazo sibini lo ke ibingutsenolo Sibogodi noyimvumi yomculo we-jazz ne-afro soul. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Koske mamqwathi nomamzangwa izindabeni ndiyakubulisa mbukelo wami ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam leMozulu bethuna ke mna ke ngegama ndinguthabile inzwakazi yabathembu mvanje ke nantsi Mozulu masivule mbukele ekhaya siphawuleni kaloku izigaleko zamvanje ke kuMzantsi Afrika uphelo uyawupholo kakhulu ke mbukelo lokho kuxoke kamnandi futhi ke kumntla mpuma uluzwe ngamandla ke futhi nakumbindi phakula phondo lonke lapha ko Free State mpela ke kuMazantsi njengapha ko Fixburg ekseni ewe zikhona imvula zikhethwa zindudumo nenqele pha engephi ke ku 9 degrees bayivale ke beyisonga la mini komsemva kwedinala ko-22 degrees wona ke mbukeli wam maqondo wakho phansi naphezulu kwelokuqala iphondo bethuna kuphaya kaloku ephondweni ke lasempuma koloni njengapha kwiindawo ezininzi ke mbukeli futhi ke kwimpuma namazantsi welaphondo njengapha emonti kaloku omdantsane nakomakhanda futhi naso lanqele pha ngasekuseni futhi impela ke kwiindawo ezikufutshane nonxweme bevuswa nguye ke u-10 degrees kanti ke baphila kanje pha kwelaphondo futhi ke mbukeli wam elise-Free State ngamandla ke emzontsulu futhi ke kumazantsi welaphondo njengapha kaloku koBloemfontein kwasekuseni futhi qaba ngamafu ngaye ke mbukeli wami ekhaya futhi ke la 8 degrees kanti ke benjinje phaya ephondweni kwakhona elephaya entshona koloni ngamandla ke emzontsulu futhi ke kumntla-mpuma nempuma elaphondo Beaufort West umzekelo kwasekuseni futhi kucweke kamnandi ngaso kaloku esasithoba kanti naseMozulu bethuna phaya ephondweni kwakhona futhi elise-Northern Cape njengaphaya kwiindawo ezikumantla nempuma elaphondo Priska kwasekuseni futhi ngaloo mafu bekwempela kokufana nqwa ke phofu napha koDiana futhi amaqondo phantsi kwakhona futhi ngu-11 degrees nantsi bethuna kwakhona kaloku imozulu ephondweni lapha yako Northwest mpela mzontsulu pha kumbindi lapho namandla futhi njengapha koMahikeng kwasekuseni napha koKlerksdorp futhi sezomvula nendudumo xa bevuka ngexesha lasekuseni bukele ekhaya nantsi kaloku futhi kwakhona imozulu ephondweni laseRhawutini ngamazantsi ke futhi welaphondo futhi Carletonville kwasekuseni ngaye la 12 degrees efana ke phofu mpela lapha koSprings kwimpuma yeladolophu ngaye kaloku futhi ke la 12 degrees bukele ekhaya nyuka nam kokubanzi phaya ephondweni kwakhona futhi elisaLimpopo ngamandla pha kumazantsi welaphondo bila kwasekuseni futhi ngaloo mafa bekwengamandla noxa kufudumele kamnandi phaya emva kwemini ngomso ngo-31 degrees sehle njalo kokubanzi kwakhona phaya ephondweni napha kaloku mbukele ekhaya mpumalanga njengoba futhi ke kumantla nentshona yelaphondo nombindi emalahleni kwasekuseni futhi zimvula zindudumo ekuseni napha ko-Ermelo bevuswa ku-10 degrees masivaleni siyisonge imozulu phaya ephondweni lokugqibela kuphaya kaloku KwaZulu Natal ngamandla ke kumazantsi welaphondo futhi Kokstad ngabanda ekuseni ku-7 degrees naphaya eThekwini bevuswa ngaloo mafu ngelashumi nje ikhathwa sesithandathu mna ndikuthanda kangaka ajele miyale Kamnandi mawethu.